Тиксибиттии айыы сыдьаайынан туолабын, Таатта талба да тыл тас биэрэн сиргэ тиийэ сүгүрүйэбин, Таала уҥан чочуумча тура түһэбин. Ааспыт дуораан уонна аныгы күлүгүн алтыһыннаран, алгыс өрө көтөҕөр тылларын аргыыйдык ботугураан, Алампа, Ойуунускай, Өксөкүлээх албан ааттарын сата тыалыгар сайа оҕустаран иитиллэбин. Урааҥхай саха саргытын түстүүр, улуулары уонна чулуулары уһаарар, сүдү сүҥкэн сүрдээх Таатта. Уҥуоргу кытылын булбакка, оннук да мунаахсыйабын. Талыыта киирбит дьахтар харахтарыныы таабырыннаах Таатта урсун одуулаабын, талахтар быыстарынан сыдьаайар тыҥ хатыытын, таҥара бэлэҕэр холооммун, уруйдуу көрсөбүн.